sini kami akan menjelaskan mengenai TB paru atau bahasa awamnya lebih dikenal dengan paru-paru basah. TB paru ini merupakan penyakit menular yang disebabkan oleh kuman TB, Mycobacterium tuberculosis. Penyakit ini atau virus kuman ini menular melalui udara. Ketika kita batuk, terus kita tidak menutup mulut kita. Selamat pagi semuanya. Baik, terima kasih kesempatan yang telah diberikan kepada kami untuk melakukan penyuluhan pada pagi hari ini. Kami mahasiswa dari Universitas Unair tingkat 2 S1 Keperawatan dan tingkat 3 S1 Keperawatan akan melakukan penyuluhan pada pagi hari ini. Sebelum itu, perkenalkan kami dari sini, saya Niska Putri Kristina Reva, saya Desi Mahmudiyah Bukom, saya Reva Jali Amir, saya Desi Kurniawati Dea, saya Minyanti Putri Reva, saya Helena Laluku. Demikian perkenalan dari kami, dan selanjutnya kami akan melakukan publikasi. Selamat pagi Bapak Ibu semuanya. Perkenalkan, nama saya Helena Laluku. Di sini akan mengadakan atau memperkenalkan kepada Bapak Ibu apa itu TBC dan etika batuk. Pertama-tama dulu saya bertanya sama Bapak Ibu semuanya, apakah di sini ada yang tahu apa itu TB paru? Atau bahasa awamnya adalah paru-paru basah. Bapak Ibu ada yang tahu? Beri tangan. Baiklah, kalau tidak ada yang tahu, di sini kami akan menjelaskan sedikit mengenai paru-paru basah. Paru-paru basah ini merupakan penyakit menular langsung yang disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis. Ini dapat mati dengan sinar matahari langsung, tetapi dapat juga bertahan hidup beberapa jam di tempat yang gelap dan lembab. Kuman ini suka berkediaman di tempat-tempat yang lembab. Nah, tanda dan gejala dari TB paru atau paru-paru basah ini adalah pertama, batuk lebih dari 3 minggu disertai dengan nyeri. Misalnya kan Bapak Ibu batuk, tiba-tiba aja nyeri pada dada dan berturut-turut batuknya itu selama 3 minggu tidak sembuh-sembuh. Itu adalah bisa dikatakan tanda dan gejala dari paru-paru basah. Kemudian tanda dan gejala keduanya adalah batuk berdahak lebih tebal, keruh, dan kadang-kadang berdarah. Kalau dia sudah parah, maka bisa saja kita yang terkena paru-paru basah ini batuk berdarah. Kemudian berat badan turun dalam 1 bulan. Berat badan kita turun drastis. Kemudian nafsu makan kita menurun. Kemudian demam lama atau berulang tanpa sebab yang jelas. Terus kita selalu berkeringat tiap malam. Cara penularan dari paru-paru basah ini adalah melalui udara atau batuk orang yang terkena TB paru tersebut. Kemudian dari makanan, kemudian dari luka, tetapi itu jarang. Pengobatan dari paru-paru basah ini bisa kita lakukan dengan cara memberikan 3 jenis obat anti tuberkulosis selama 6 bulan tanpa putus. Kemudian pada TB paru, berat pengobatan dimulai dengan kombinasi 4-5 obat selama 2 bulan. Kemudian kita lanjutkan dengan isoniazid dan rifampicin selama 10 bulan lebih sesuai dengan perkembangannya. Cara mencegah paru-paru basah ini, hindari kontak dengan penderita TB secara langsung, menjaga kebersihan rumah dari lidah penderita, kemudian memperbaiki saluran ventilasi rumah sehingga udara keluar masuk dengan lancar. Demikian penjelasan kami mengenai paru-paru basah. Kami kembalikan kepada moderator. Baik, demikian penjelasan dari
Sabar kak ya. Sabar kak, sabar kak. Nggak. Ini saya akan bertanya, seperti yang kita ketahui itu TBC disebabkan oleh kuman TB atau Mycobacterium tuberculosis. Nah, pertanyaan saya adalah, apakah kuman TB ini bisa menyebar ke organ tubuh lain ketika penyakit itu tidak sembuh? Baik.
tisunya dibuang di tempat sampah biar virus yang terkena di tisu ini tidak menular dengan orang. Terus cuci tangan dengan benar. Nampak Bu? Di Zoom Bu. Kalau seandainya tidak ada air mengalir untuk mencuci tangan, bisa jadi memakai hand sanitizer. Ketika kita batuk, batuk itu tidak sembarangan mendahakkan sembarangan itu biar tidak menular ke orang dan bisa tidak menular virusnya itu. Cara batuk di lengan itu harus begini. Itu Bapak Ibu. Nah selanjutnya harus pakai masker kalau batuk. Gini Bapak Ibu. Nah begitulah, sekian dan terima kasih. Baiklah, saya akan saya kembalikan kepada Anda. Baik, terima kasih. Demikian penjelasan mengenai etika batuk, dan jika ada yang kurang dipahami oleh Bapak Ibu semuanya bisa ditanyakan kepada kami. Ada yang mau bertanya? Ayo. Sebenarnya kenapa ini tidak dipandang? Kenapa pergerakan ini? Lama-lama jadi Ayo, ada yang mau bertanya tentang etika batuk? Jika ada, apa? Kok dia aja namanya masa Baiklah, Bapak Ibu, jika sudah mengerti dan yang dipraktekkan tim kami tadi, semoga itu dipraktekkan ketika kita sedang batuk atau flu ya, Bapak Ibu semuanya, agar kita terhindar dari virus yang menyebar yang tidak kita ketahui di sekitar kita. Apakah ada orang yang berpenyakit TB paru ataupun penyakit lainnya? Sekian dari penyuluhan kami. Apakah ada yang kurang dimengerti lagi Bapak Ibu? Bapak Ali tidak ada pertanyaan. Kalau nggak ada kami mau bertanya. Ayo, udah tahu gimana caranya kalau kita jika batuk? Atau ada yang bisa menjelaskan Bapak antara Bapak dan Ibu, satu orang ke depan? tempel aja di satu, suruh coba review kembali. Coba ini mungkin ini satu Ibu Komayaki bisa dipraktekkan? Makanya orang-orang itu lihat tadi bersyukur aja di situ, nggak memperhatikan temannya.
dari penyuluhan kami pada pagi hari ini. Semoga apa yang dijelaskan oleh tim kami dapat diterapkan dalam hidup kita masing-masing. Dan kami ucapkan terima kasih.